Number isi abang ke lalo, aphrangsi choro ingtunglo, nelitum Karbi Rong Asar Amei akemang akar-i, nelitum kachesong pen council asor angdengsi nelitum aphan traditional village court labangso aphuthak sitame nelitum aphan bisar kendar ajakong nangkepipon apot choro parpiklo. Lapen ke hini abang ke nelitum Nilip havar arat atum akeduk akesung, ne dingklui pen Borpung Tarapung atovar kacheleng akesung do, si kachelangji aphan kachepon avarsai lapuson kave, ilitum kaningje akeduk thip. Sitame non ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke itum kachinghon Honorable CEM akehai pen Nilip arat akesung chinisi ilitum aphan kanghon pen labangso scheme kethenei bangso atovar kipi apot ilitum Nilip arat kadokave kachoro angthek ri chajap sinang. Choro parpiklo. Kethom abang ke chesong TVDC, Traditional Village Development Council, labangso kachesong nanglitum council aphan, sorkar aphan nelitum nangchoningrilo, lapen nelitum akar-i ta lalo, je nanglitum council pen nelitum aphan lamchak nangkipi 2026 aningkan April chiklo pulo tangte nelitum aphan labangso TVDC nang-implement pipo pulo, lapen ke nanglitum aphan, council aphan lapen sir aphan kachiningri ke lalo, nelitum pini Nilip havar arat do-an athengno labangso alam vaidak larsap pen nelitum aphan nithan pitha, lapen labangso alamthe nelitum aphan ningtheklo alam, ahok pen alam nelitum aphan nangthan tha pusi nangliphan chorjilo. Athe abang ke nelitum rong asar atum sitame Karbi Anglong angkangpi abang ke CEM sir, mane Autonomous Council atum pensi lang chariponlo. Lason so homosti tin ta NEC akehai atum dolo. Sitame arong tin along kelang kachari aphan ke nelitum rong asar atumsi chini lapen rong asar atumsi chelangponlo. Sitame bang sar palamthe ason je dote phophian ta basa hem ramdam pusi nelitum rong asar atum aphan ring nangthe rong asar don ekar atum. Sitame nelitum kipi kipiji aphan jakong ave. Laso apotsi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen Traditional Village Development Council nangpi nangji pusi nelitum akar-i lapen kachesong nelitum kedolo. Laso alam chak ateng Traditional Village Development Council a chairman sitame rong asar atum aphansi nangpivekpo pusi lamchak nangpilo. Lasi nelitum pen sitame, Nilip Karbi Rong Asar Amei pen sitame nangliphan choningrilo pen Karbi, Team Karbi Anglong aphan choningrilo, labangso chairman arpu abangke rong asar aphansi pinangvekpo pusi pini labangso ajan mek along pen nangliphan choningri dolo sir. Lapen number 4 abangke ilitum Nilip havar along kacharli amo, education dak akeduk dan keboi atum si ke-ong, inglong kedo arat si ke-ong, lapusi ladak kacharli kangtui angdeng kacharliji aphan avarsai pinangji pusi pini nelitum rong asar amei pen tame choningri dolo. Ladak kenangji abangke lapuson nelitum degree college abang akenangsot bindong lo sir. Lapusi Nilip havar aphan la degree akangtui angdeng kacharli labangso avarsai, labangso college, degree college nangpinangji pusi pini CEM sir athengno lapen Team Karbi Anglong athengno tame choningri dunlo. Number 6 abangke nelitum se kechelang ahem non upgradation aphan kenangsotlo. Se kechelangji aphan nelitum along do, 10 minutes le ko-an do setame labangso abang nelitum Nilip havar arat dopik, keduk kesung apot nelitum pedorune, non nelitum along rong asar atum along alam nanglelo. Je ladak se kechelangji aphan non itum akesung thepik hangjang. Lapusi CEM sir, kalite MEC atum nangningri pidam tha. Athe abangke ladak doctor kekom, nurses kekom, lapuson pen ajok, ladak minor case amokha, minor accident amokha ta, ladak lang un-e si, Golaghat, lapen angtan si itum lapuson kedam nangkok. Lapusi lahai delivery case ta penang an apran kedam atum dolo. Lapusi lahai pen ta itum aphan pejok nangji, lasi prapjin pen labangso hospital sitame nelitum aphan nangpethe pinangpo lapen upgradation asai nangklem pinangpo pusi choningri dolo. Rong asar amei asai hem sitame nelitum aphan nangkim pitha, lapen labangso avarsai nangpivek tha pusi pini Nilip havar arat athengno lapen Team Karbi Anglong athengno choningri dolo. Lapen ke, non neli kepinpur pon an a-point samokha, sa itum Honorable CEM sir aphan choningrilo, labangso alam nangli dengvekji lapen nangli keklem do je chakong do, lapen nangli klem hai pusi itum ning thepiklo, athe abangke nangli aphong aphong amei along kaningjelo, je neli puta rong asar. Lapusi rong asar aphan itum chinghonpik, rong asar amei aphan chinghonpik pulo. Lasi nelitum abang matha damlo, je rong asar amei atum abang chingki chethanlo, je CEM sir aphan choningri nang. Jongsi itum aphan deng kere ni nang nang pulo tangte, apu along dam nangpo anta nelitum kachingvai do. Lapusi choningrilo CEM sir itum aphan inghonpik, lapusi itum alam ideng vekji pusi pini CEM sir along itum kaningri alam kapeklang ke neli ahin pen abang ke lapen neli Karbi Rong Asar Amei ahin pen ke lapu-an lo.